Vosik niphai 30 arni Matipung Rajen Ronghang arong asar ahem along Karbi Rong Asar Amei mate KRAA Diphu LA Longri Amei pen KSA isivet kedo serakji aphan pherangke amei pen pachini. Chethan dam-e Karbi Lo Charli Asong mate KSA lake Karbi akhei amoi arbung lo. Tangte non apor khei kesung ahut karjap thip pen KSA isivet do thekthe si ro pho KSA an kedokok abangke ningta jangje meme lapen ningta oi meme lo. Lasonsi KRAA mate Karbi Rong Asar Amei, Tiripi Amei pen kedamtang Vosik niphai 1 pen pherangke amei pen pachinilo. KSA isivet kedoji aphan lapen pini anke Vosik niphai 30 mate chiklo ejon an plengtanglo. Pen anparta KSA do-an aphan ta kachingrum vekji aphan ta choningri alo pen pachini-etlo. Sita nonpu anta chingrumredetlo. Lasi prapjin pen Karbi Lo Charli Asong KSA isivet kedo lapen kachingrum vekji aphan KRAA mate Karbi Rong Asar Amei, Diphu LA Longri Amei meiphu Himari Bey lapen dihin rimbang Robinson Rongpi atum pen pherangke amei along pen nangningjedunlo. Ilitum Karbi akhei atum lapu-an aning kachethelo, alangtum aphan ke khei amoi arbung pusi ilitum kachehok. Lasi laso khei amoi arbung Karbi Lo Charli Asong KSA atum pini arni an ilitum theklonglo. Song pho mate tha ro pho an nangdokoklo. Lasi ilitum KSA aphan non ko-an ma ining kachethe thu nangji apor, ko-an ma kachiki thu nangji apor, laso apor ahutsi pini alanglitum aphan klemjam damjam isivet kalidet pen ke Karbi Anglong arat atum ningduklo. Athema non Karbi akhei aphan khei suri atum nangketong phrong apor ahut, Karbi akhei atum son suri akesung pen kachepajok nangji, kachesong nangji apor ahut, ilitum ining kachethenei asong Karbi Lo Charli Asong KSA atum abang erovet do thekthe ra ro pho an pini nangchekak nangdokok. Lasi non nelitum pini dak Diphu Longri Amei, Karbi Rong Asar Amei, Longri Amei ahin pen, lasi nanglitum pherangke ahin pen, thu ahin pen Karbi Lo Charli Asong aphan choningrilo. Te nanglitum lapu ro pho an dodera, chekakjam dodera, erovet, eklaivet kedoji aphansi choningrilo. Athema khei aphan nanglitum karjapiji atumlo. Nanglitum Karbi Lo Charli Asong pulote risomar okorjang khei aphan keklempiji ajakong do, lapen lo charli atum pulote kethek atum. Lasi khei aphan karjapiji atum, lo kethek atum ke ning isivet si do nangji, isivet eklaivet si kedo si keme pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan Diphu Longri Amei, Karbi Rong Asar Amei, Longri Amei ahin pen choningri pade krimlo. Pini arni ilitum aphan, ilitum angno le nangpupe pusitame kaprek akhei atum isi nangkapetrop kedokok ta laso ajoine pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei ke mathalo. De Karbi Lo Charli Asong atum ro pho an nangdokok ke latum ning isi kali pu kaprek akhei atum ilitum aphan non nangchinidetlo. Laso nangchinidet ajoine si kaprek kaprek akhei khei suri atum tame ilitum aphan nangkeperop nangkelangrop rop ta dokoklo. Lasi non ephrang kevangji khei kejok vanji aphan, khei kesung along kachesong nangkarjapidun thip thekji aphan Karbi Lo Charli Asong atum isivet eklaivet kedoji aphansi nelitum pini jasemet Diphu Karbi Rong Asar Amei, Longri Amei ahin pen choningrilo. Kachiningri alo kepale do ro pho Lo Charli Asong aphan. Vosik niphai 1 pen niphai 30 angbong nanglitum angbong chingvai chingsai ra isivet kedoji aphan klem nangpo pu. Anta pini arni an ko-an lelone, Tiri Amei atum pen nelitum thang abirta longlelang. Lasi nelitum pen la Longri Amei pen tame ako Pherangke amei ako phathu nangkok abangke prapjin pen chingrumji aphansi ako kachiningri pon pado thukoklo. Lasi nelitum ining chethe, la ropho atum ta kachingvai bang doji, chingrum aphan bor-iji pu bang aning chethe do. Lasi laso apor alangtum ko-an mathalone, laso abirta bang nelitum longlelang. Neli ahin penta suri suri akardom pilo, jasemet pet ilitum akorte pherangke abutung atum aphan, lapen jasemet pet kadokave Karbi akhei, Karbi arat kedo-an aphan. Lasi pini nelitum Karbi Rong Asar atum havar amei pen pini nelitum kachingvai dosi, longri amei pen nelitum kachingvai dosi, jasemet pet ilitum asomar KSA abutung atum aphan iklei vet kedoji aphan, jakong isi vet kelongji aphan, ning isi vet kedo thekji aphan, KSA atum tame iklei vet kedoji aphansi nelitum jasemet longri amei pen, Diphu ahavar longri amei pen nelitum choningri patikrim iklo. Lasi ilitum asong chepong-edet ra iklei vet KSA dothip pulo tangte ilitum aphan kona mana atum tame aksap suak aphere dopo. Lapen sorkar ahin tame ilitum kehang aling an sitame iklei vet dolo tangte ilitum aseng tong, ilitum hangsong anta ledunpo. Lasi khei kachinghon aphan, Karbi akhei kapechanji aphan jasemet pet nelitum kachiningri lake isivet kedo thekji aphan, iklei vet kedo thekji aphansi nelitum sar-ing sar-ing rong asar rup asar atum tame nelitum nanglitum aphan choningri patikrimlo. Kardom.